Kadokave aphan tame adap keme lapen nanglitum kadokave tame ne mesen lang pusi ning thelo. Pini arni ta obit lapen arve jangser lapuson apor ahut ajir dingklui aphi pini neli rit vanglo. Ajir dingklui lo kevang ave, non mendu arlo si do, mendu along sitame kangram pomalo, kisi kedang ason do-an sitame karlo tibit kecho si ke-onglo. Si la ajir dingklui aphi rit vanglo, rit along bap kangram lapen ason ason ke karche ahormu do-an sitame rikang renui hup thiplo. Si pini nanglitum aphan neli rit nangpaklangji aphan si neli chesiklo. Si monit atum anuttin abangphutin noi methang ari pen keklemvek lapen methang kejakong pen kechoklem kechodam labangso angthek jongsi chetheklonglo pulote kachehokso lapen ning karongso do. Si pini neli nanglitum aphan neli kecho arche lapen kecho-i kechosom ahormu ison son ni nanglitum aphan nangpaklangji aphan si chesiklo. Neli rit nanglitum aphan nangpajui ponpo, non mendu arlo si dolang. Si nanglitum langrap pesinang, ilitum kadokave neli rit along ake-ongpi pu kali sitame ison son ni lapen ladak adung arai kedo athengpi thengphrang langrap penang, pini neli nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Ante non along kaprek nanglitum damthunang, non mendu arlo pen ilitum barlonang. Vangbom vangbom pen non mendu pen rijai angbong si neli vanglo, neli ritlo lahenlo, akaprek kali, kove abiri kove asapso idun chom do, la kove ajulo pini neli rit ajulo, nanglitum aphan paklang heno asapso neli keklem amo nanglitum pen che-share kangtung. Laso ajoine si neli pini labangso video pen ajok nanglitum aphan paklang tunglo. Labangke chuning 2021 aningkan, 21 ma kali, 2020 ke-e ajulo. Lapen aphuthak an abangke penang 22 ke-e lo. Lapen pu aber langthunang, lapu an abangke 2015, 15, 2019 lapen 18 laso dak ke-e arong lo. Lapen labangke penang chuning 2020 si keparilo, arong somar lo, moning 2023 ke-eji aphan lo la, ladak kadokave 1500 mate rong 1500 sose rong do. Lapen lapu aber ningkan phli, ningkan pho aphrang ke-e arong mokha lo la. Kethit aphrang. Ekdom inglong ajo mat, inglong ajo sitame alom lom pet kethe. Emek ongdeng chethekthe. Lapuson non arje ta par-etlo. Pen adhek abang patheji dak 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 lo. Lapen la sitame ko moning 2023 ke-eji aphan arong lo la. Kelang meso kali, kadokave rong 2000 sose arong do ladak. Moning 2023 aningkan ke-e ni arong somar mokha lo. Lapen dolang kaprek kaprek, a-ove kaprek kaprek si neli ladak e-lo. Aningkan vangsi asap sap sap e chom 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 apot. Non an abangke penang abang neli nang-e-lo. Lasi kaprek devak tangho pen pine pine prekjam ason abangke akhi adat kedo, tangka poisa kedo atum tete e un-e sitame kove abangke ilitum keduk kelak atum sitame katiki un ajakong do. Athema erong rong ni vele e sitame la kejor avarsai do. Sitame devak pu abangke erong rong ni vet ke kejor avarsai ave. Ladak ilitum Karbi Anglong abangke inglong longle abangke dopik lang minta nangne, adon tin lapen anuttin sitame inglong longle kedorep si kove sitame ilitum keduk aphan asai lo. Keduk atum katiki ne asai lo, athe achili ta ador jumhek. Lapen kelong jim ta sungse, athe ilitum ehem kom hem rai mate ehem ber hem thak atum adon tin atum sitame kove ke erong rong ni dorep lapusi achili aphan sitame itum sungse. Si ladak ke khon do neli phengnu ta penang an e, phengnu ta ke-ongpi do, kebop, kecho ni ladak ne kenahok lo kemen. Phengnu kemen ta koicho koihap lo ladak. Neli phengnu ta penang an hapri si sose ke-e do labangso lapu puchong anat ho. Lapu puchong anat hapu an abangke arleng hoihoi pusi hapu abang neli paklang kai dak ko. Si non Phengnu kosonsi neli kepanohok ma pu phengnu ador kedo lapen adunghet kejor avarsai kedo atum aphan abangke matha masi un-elo, neli lahai aphengnu tame kepathu loklok. Non amat neli kemen kepathu piji kethoi lahai api atum kecho loksi ke neli nanglitum aphan paklangpo. La pulang ha. Lahai laso phengnu kemen ta aju piji kecho loksi ke-iklo. La puan tame piji loksi kecholo. Monit kecho ke chonedetlo nelitum ta inut. Edon me rong atum ta, jirpo jirpi atum enenglong kevang ho tame kechong along tame latum ta pa-ik tekang me talo. Si nanglitum kechoji ning hang pulo tangte vang tame nangcho tame phengnu kemen dopik neli biri along, mate neli rit along. Mentu ne nanglitum apor dolo te vangnon. Pen non abangke nanglitum aphan 2016, 16 labangso aningkan ke-e kove nanglitum aphan paklangpo. Lahenlo, non atheng vang dokdok dakdaklo, adhe ke atheng vangtang ta dolo. Pen ladak kadokave 700, 800 akove do, suri kepleng pechet. Si kove lahenlo, nanglitum ta langtha, ladak arong thesoi lo labangke. Ke, setame lo pu an aber anlo, lapen adhe ke penang ethe theni pathejai atum ta do, lahai atum an abangke pathejailo, la nanglitum ta lang ma, lahai lapen lapu non achampa mate pangphar dunjailo. Si lapu an ako aber dothulang lapu nata nanglitum la lang pametha. A video along nanglitum ta theklongji. Ladak adim ke langlote thangta kali, longkreng mate dak arum arlong ta do. Setame abangke ahut nangsorsar dun rui sitame nang alongle aphan nangkhindiri sitame neli abangke longlelo te longlelo pu masi. Ilo, non choi longji dokdoklo. Lapu nat aber nat abangke arlong ajo saidelo setame arlong ajo sitame akove abang mesen, arong mesen. Si ilitum ladak pen chinidam ke lahenlo, ilitum Karbi Anglong alongle ke ajat akhit, ajat asai sitame tiki aling sitame itum aphan mesen lapen kove lapen deva ke ilitum aphan alonglelo. Arlong do pura ilitum chopakek nangne, lapen arlong do pura sai tiki mo nangne. Ajat asai ilitum tiki sitame ilitum Karbi Anglong alongle ke acholo, ilitum chinidam lonang. Pen ladak eson nelitum kedon un-ahut ladak pijo do, la lang-ik tha nanglitum ta, apijo hom lo la. Labangso pijo lake juki pulo, ichu kerot thek so kali laso pijo. Echek ke echekche masi ichu kerot thek kalanglo, padonang. Panu, panu na neli chu nang, neli chu long nang lut loklo. Ekdom. Oh, chek ke chek thekthe. Setame ichu kerot thekpik laso pijo. Alang tame thorjor ta do, hodak tame la, hodak ta do lapen. Kaprek kaprek dopik laso pijo alang a-variety ke. Ekdom. Neliphan nangtung dun kam thelo. Pijo juki pu pijo nanglitum chinilo ma lahei. Ke-enji pute iphu chiphung het nai thoi, chu chu nai, chu rot la betik labangso pijo. Oh, kam thelo neli phung doktor lo. Semo non phi nanglitum chomathari. Juki enji te nangliphu chephan chek le enoi. Non neliphan tame ekdom pomalo jo. Nangphlung kam thelang. Neli phing dun toilo, nangthok toilo. Chupa photo bin lo komarli. Mobile lo bole chinilo, soni pa photo de nai follow sitame non ekdom. Chupa photo lo, nupak soba karti chuho son he. Amatsi neliphan nephu nephang. Pomalo, nangdoktor lo. Non abang asap okom lo. Ingar lo. Sitame neli phu lo jon joni dolang. Oh, neli biri, mate neli rira ber ke bang. Yamaha, a-bike pangphlong atum ke-ong so kalilo, lapusi ase tame nanglitum video along tame arjudet tahai po. Neli rit lo, nanglitum aphan nangpaklang. La-an avelo, non mandu nardam, punang mandu along kesangji aphansi neli lapen neli hem asor penelo. Hala neli hem asor abang aphrang dambomlo. Neli hem asor ke amahang athek ke Assamese speaking family pensi amahang athek sitame neli abang inglong van dan mal inglong ajo inglong akam aklem arelo kangmoi kalangdang pachuruplo. Non ke inglong akam aklem ta thek ta neli ansoselo. Pen alangli sitame, ajat sitame ne kereng dun adim ke ladak henlo pu amatsi inglong arlok sitame chopa tinte lapen chopakeke si neli keklem kopima lapen neli kejapon kopima, lasi alangli sitame nangklem nangchecharlidunlo. Non abang theklo, thengtong kanghor pen chenglok pirthe ajat sitame theklo, kepan ta thekpik lapen kam ta klem theklo. Lapen non neli mendu along kesang nangji aphansi nanglitum kadokave atum tame sangrap pelonang. Pen lahenlo, neli lake ke aphrangsi neli risomar ahut ariso charli aphan do kaselet le chikrong pu ke-edun akove mukha lo labang ke, non kelik loklo. Aningkan abang sitame neli lik longbomlo. Lapen lapu-an abang ke nanglitum theklongji, lake jirkung ahom abirik ta pu, lapen Arleng alam pen koson atum pune, ahom atum abang gulmuris kalende, areng lo abang ke black pepper pune bene lason, laso ahormu lo, neli ladak ke kepajirdun penang an do, lapen hapu-an bikron ta do, bikron lapen gulmuris combine si neli keklem, athe kove rong along abang ke neli kelong abang ke double crop lo, pokhan lo, ladak arvo ta longlo, athe ta longlo. Si nanglitum kadokave YouTube channel kelang atum aphan ta chorolo, nanglitum video ne kelangpi apot, lapen nanglitum aphan choningri lahelo. Nanglitum kelang jongsi lang mesen pulote comment isi nangpi-iktha, neli keklem kedam sai kachetuki amu sitame ansose jakong kelongji aphan nanglitum abidi sore lapen nanglitum kipi isi isi a-comment helo, neliphan ale kethenei lapen ale kedonei lo. Si pini a-video aphan la-an le ingtonkok nang, non neli mendu along nangchelithu-etlo. Si nanglitum kadokave aphan sitame kardom pajirlo, mo keche ahut kaprek a-video pen ako itum chetongthu lonang. Pini aphan ke ante dome thakme, kadokave aphan sitame kardom.